No to rozumiem. I nagle skaczesz, tak? Tak. Okej. A mam pytanie, głową w dół można, czy nogami, czy jak? Po kolei. Okej. Teraz tak, stajesz tam, gdzie są rysowane stopy, po lewej stronie podestu i z nich będziemy skakać, żeby się ustawisz. To Dobra. jest jasne, tak? Pewnie. Palce muszą delikatnie wstawiać za krawędź. Jednej i drugiej. Okej? Dobra, cieszę się bardzo, że to wiemy. Teraz tak. Skaczmy na kierunku. Ten duży placyk widzisz, tak? Potem Tak. jest też tam. Tak jest. Lewy, dolny róg, żółty budynek i taka wielka piaskownica. Widzisz? No widzę, o jest, żółte. Okay. Dobra, w tym kierunku skaczemy. Dobra. Twój skok polega na tym, że wyobrażasz sobie taką kałużę, przez nie przeskakujesz na nogi. No okej. Jak lecisz na głowę, to trochę nic nie skojarzysz. Okay. No, Lewa okej. ręka, lewa ręka. Zresztą jak ci wyjdzie, to jest też inna bajka. Generalnie od razu, bo tracisz najlepszy skakanie, czyli świadomość tego, co się stało. Nadal powiesz już, tak? Nie zauważyłem. No właśnie spadłem. No. W momencie, kiedy Czyli największy fan za mną. będziesz skakał na płasko albo na nogi, najwięcej będziesz kojarzył. Okej, to jest świadomy, jesteś tego. Podchodzimy do krawędzi. Coś tak pięknie. No gotowe. Ready, set, go! On się wylądował! Chomik nie dostaje Xboxa. A nie było to, nie było źle. Yeah. Rabi busie. Do spadochroniarzy mogę iść. Drożyk, jak separaciści przyjdą, pamiętaj. Nie idę do ciebie. Idę do spadochroniarzy. Coś szybko zleciało te 8 sekund. No.